Na chim phuazawktu le ngaitu nang kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghne 22 Dipa nihnih zanlei thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Ṭuankip pa Rual Hleng ka si. Tamu Kale lam an on ṭhan cang. Laitlang chuak hian Chinti le Khachuan san man a kai. Chin ramkulh chung in Laitlang bom ruangah India ram sii-inn ah thlopmi 100 leng an si cang. Thailand ah agent nih a kaltakmi Myanmar rammi 13 Thailand nawlngeitu nih an tlaih hna. Siangngakchia pasarih thihdan peknak kongah siangngakchia bu 223 nih dohkalhnak cathanh an chuah. Thil cawk ding in a kalmi Pyusawṭhi pahnih thah an tong. Tualchung thawng ka rak chim lai. Tamu Kale lam an on ṭhan cang. Laitlang chuak Khian Chinti le Khachuan san man a kai. November thla canceo in Tamu Kale lampi cu caan karlak an phih i November ni 28 ah an on ṭhan hnu in Laitlang chuak Khian Chinti le piat man a kai tiah theih a si. Zarhhnih chung lam an phih caah thil kuat khawh a si lo i a hlan i Khian Chinti cuaikhat 2000 in dawr ah kan lak tawnmi kha atu ahcun 2500, piat cuaikhat 3000 in rak lak tawnmi kha atu ahcun 3500 in kan lak tiah dawr ngeitu pakhat nih a chim. October thla lio ah khan Laitlang chuak Khian Chinti le piat hi cuaikhat 6000 tiang a man a rak kai tiah theih a si. Chin ramkulh chungin Laitlang bom ruangah India ram sii-inn ah thlopmi 100 leng an si cang. Chin ramkulh chungah Laitlang bom phummi i lamhsual ruangah India lei ah aa thlopbulmi minung 100 leng an phan cang tiah theih a si. Chinram chaklei thlanglei ah bom in aa hliammi minung an tam i a tam deuh cu lo kalnak, dum kalnak le sia an kawlnak tibantuk ah bom an i lamhsual caah aa hliammi an tam. November ni 29 lio zongah Matupi Lungban khua ah nuva hna dum an kal pah ah bom an i lamhsual caah an pa cu a hmun ah a nunnak a liam i a nupi cu Naypyidaw sii-inn ah an kalpi tiah theih a si. Ramchung thawng rak chim lai. Mataya ah sac ralkap voithum bomb puah hnawh an ton caah 14 an thi. Mandalay ramṭhen Mataya peng ah sac ralkap hna cu voithum bomb puah hnawh an ton caah sac ralkap 14 an thi tiah theih a si. A luancia November ni 28 zing suimilam 8 le cheu ah Mataya peng Myaungtit khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih mizaw phorhnak mawṭaw cu hramhram in an chuh hna i an kal lioah PDF nih bomb lunghnih in an rak puahhnawh hna caah sac ralkap pahnih an thi, panga hliamhma an pu tiah theih a si. November ni 30 chun suimilam 12 le cheu ah Myaungtit khua in a chuakmi sac ralkap mawṭaw panga cu PDF nih bomb in an puahhnawh ṭhan caah sac ralkap pali an thi i hliamhma pumi an tam tiah theih a si. Cu ni zanlei suimilam 3 hrawng ah Kin khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu rallam an sial lioah bomb puahhnawh an tong ṭhan i sac ralkap pariat an thi, pahnih hliamhma fak ngai an pu tiah theih a si. November ni 29 le ni 30 ah voithum tiang bomb kan puahhnawh hna caah sac ralkap 14 an thi i hliamhma pumi an tam ngaingai tiah NASU hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu NASU nih a chim. Khuachung ah a cawlcangmi mino pakua tlaih an tong, an nunnak liammi zong an um. Yangkung ah sac ralkap a dohtu mino pakua nak tlawm lo cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah khuachung ah a cawlcangmi Guerrilla phu nih nizan December nikhat ah cathanh an chuah. A luancia November ni 26 thawk in Guerrilla phu chungtel mino pakhat an rak tlaih i cu ni thawk in mino pakua tiang tlaih an ton hi a si tiah an langhter. Tlaih a tongmi hna cu Anti-Coup People's Liberation Force ACPLF UG chungtel cheukhat le Anonymous Fighter Force AFF UG chungtel cheukhat an si. Mino pakua tlaihnak kong thawng cu sac ralkap kuttang thawngthanhnak phu hna nih Guerrilla phu chungin mino pawl kan tlaih hna tiah an langhter ve. Sac nih cun mi ram an hman caah kan tlaih hna tiah an langhter. Cu pinah mino pakhat cu an kah thah hnu in an tlaihnak hmanthlak zong an langhter chih. Yangon khuachung ah tlaihkhihnak a chuah lengmang caah fakpi in i ralrin dingin Ground News Coverage GNC phu nih cathanh an chuah. A luancia November thla thawk lio zong ah Yangon ah sac ralkap uk duhlonak a langhtertu mino pahra nak tlawm lo tlaih an rak tong cang. Thil cawk ding in a kalmi Pyusawṭhi pahnih thah an tong. Sagaing ramṭhen Ayaro peng Mu tiva thluan ah hriamnam i put in tualchung mi a hremtu Pyusawṭhi pahnih cu thil cawk ding in an kal lio ah kutcheh bom he tlaih kan timh hna i an pum an i runven caah kan kah thah hna tiah BFRA Wallet in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan December nikhat ah sac ralkap le Pyusawṭhi sakhan an umnak Talewa khua in thil cawk ding ah a chuakmi Pyusawṭhi Win Hlaing le Pyusawṭhi hruaitu Chan Kyaw Sua cu BFRA Wallet phu nih an tlaih hnik hna lioah kutcheh bom in an cheh hnik hna caah kan thah hna kah thah an tong tiah theih a si. Zal chungah an i sanhmi kutcheh bom in an kan cheh hnik caah kan kah thah hna. Pyusawṭhi hruaitu Chang Kyaw Sua nih cun kutcheh bom sin ahcun kutcheh bom kan lak. Win Hlaing zong a thi tiah PFRA Pro-Life bu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sagaing ramṭhen Ayaru peng ah sac ralkap nih rallam an sial caah PDF he kahdohnak a zual ngaingai. Tualchung mi hna cu ralhrial in an zaam dih tiah theih a si. Mawngtaw ah Muslim pa pakhat meithal kah a ton caah sii-inn a phan. Rakhine ramkulh Mawngtaw peng ah Muslim pa pakhat cu November ni 30 zanlei suimilam pali hrawng ah a orhlei phei ah meithal kah a ton caah Mawngtaw pengkomh sii-inn ah kan kalpi tiah a chungkhar nih an chim. Meithal in kah a tongmi Muslim pa cu Cayoping khuakomh Yuamah khuami Marmet Ellis kum 33 a si tiah theih a si. Marmet Ellis cu kan khua bazaar ah thil a cawk lioah kan khua pawng Ngasachu khuami Gonia mipa nih pistol in a kah tiah meithal in kah a tongmi Marmet Ellis upa nih Western News ah a chim. Bazaar ah a kal i thil a cawk lioah kan khua pawng a ummi pa pakhat nih pistol in a orhlei phei ah a kah caah Mawngtaw pengkomh sii-inn ah kan thloppiak tiah a chim. Meithal in kah a tongmi Marmet Ellis le a kaptu pa Konya he a hlan ah a hlan lio ah sikvelhnak an rak ngei bal cang tiah theih a si. Meithal in a kaptu Konya cu a zaam i meithal in kah a tongmi hna chungkhar nih ṭuanvo ngeitu hna sin ah dantatnak dantat piak ding in an chimh hna tiah theih a si. Meithal in kah a tongmi Marmet Ellis cu sii-inn ah nithum hrawng a um lai i a chuak zau ko lai tiah a upa nih cun a chim. Thailand ah agent nih a kaltakmi Myanmar rammi 13 Thailand nawlngeitu nih an tlaih hna. Thailand ram Tur pengkomh ah mawṭaw khaltu agent nih a kaltakmi Myanmar rammi 13 kan tlaih hna tiah number 34 Thailand ramri hngaktu ralkap hna nih November ni 30 ah cathanh an chuah. Phungning loin Thailand ram ah mawṭaw in Myanmar rammi an lut ti thawng kan theih caah a luancia November ni 29 zanlei in kan bawh hna i cu mawṭaw cu Turk pengkomh Melamet hmunram sii-inn hmai ah kan hmuh tiah an langhter. Cu mawṭaw cu kan dirter i dir duh loin Mowa khua lei a zaam caah kan va dawi i Mowa khua lam kam ah mawṭaw cu a dir i cu chungah Myanmar rammi nu pakua le pa pali cu kan tlaih hna tiah an cathanh ahcun an langhter. Myanmar rammi hna nih November ni 29 chun in Tawngcit tiva ah tiva cu tilawng in an tan i Thailand ram ramlak in mawṭaw khaltu agent nih a kalpi hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu Bangkok ah rianṭuan ding in a kalmi an si i minung pakhat ah bet 25,000 in 27,000 kar kan dih tiah an chim. Tlaih a tongmi hna cu upadi ning in dantatnak tuah ding in Malamet palik sakhan ah an kalpi hna tiah theih a si. PDF nih Palaw sac check gate an kah, sac ralkap pasarih an thi. Tanintari ramṭhen Palaw peng, Thamin Masa khua ah ummi sac ralkap check gate cu PDF nih an kah hna caah sac ralkap pasarih an thi, pali hliam an tuar tiah Myaih pengkomh battalion pakhat in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan December nikhat chun suimilam 12 hrawng in kahdohnak aa thawk i zanlei suimilam 5 tiang hrawng a rau. Meithal pakhat le kuan panga kan lak khawh. Kahdohnak a chuah caah tualchung mi mipi hna cu a himnak hmun ah an zaam. PDF lei cu hliamtuar um loin hnu an tolh kho tiah theih a si. Gangaw ah kahdohnak um loin sac ralkap nih miakpi an kah caah tualchung mi pahnih hliamhma an pu. Magway ramṭhen Gangaw peng ah kahdohnak um lo nain sac ralkap nih miakpi an kah caah tualchung mi pahnih hliamhma an pu tiah Gangaw peng Hnankha khua mino bu nih cathanh an chuah. Nizan December nikhat ah Gangaw chaklei ah a ummi khuate hna ah kahdohnak zeihmanh um loin Pyimah khua a ummi sac ralkap miakpi phu nih miakpi an kah tiah theih a si. Sac ralkap nih miakpi an kah ruangah Tawngyaping khua chungah miakpi kuan a tla i sualnak ngei lo tualchung mi an inn le an lo tam tuk an rawh pinah tualchung mi pahnih hliamhma an pu tiah an langhter. Cu pinah miakpi kuan nih caw pakhat a khen caah a thihnak hmanthlak zong Nankha khua mino bu nih cun an langhter chih. Siangngakchia pasarih thihdan peknak kongah siangngakchia bu 223 nih dohkalhnak cathanh an chuah. Sac nih Dagon University siangngakchia pasarih hna cu a luancia November ni 30 ah thihdan an rak pekmi hna hi fihnung biaceih zung le a chumanmi upadi in thihdan an pekmi hna a si caah kan cohlang hrimhrim lo tiah siangngakchia bu Students Union 223 nih cathanh an chuah. Sac kuttang biaceih zung nih bia an khiahmi hi kan cohlang hrimhrim lo. Siangngakchia pasarih thihdan an pekmi hna zong fakpi in kan dohkalh tiah an langhter. A dik lo ning in thihdan pek a tongmi Khan Zing Win, Turah Mawng Mawng, Zaw Lin Nai, Tiha Ṭhat Zaw, Heng Chet, Chat Paing U, Khan Lim Mawng, Khan Lim Mawng Mawng hna he siangngakchia bu 223 kan dirṭi tiah an langhter. Mizapi nih ṭihnak zeihmanh ngei loin hramhram in tlaihkhih a tongmi siangngakchia hna le mizapi caah dothlennak fak deuh in i zuam ding zong in siangngakchia bu 223 nih an langhter. Cu pinah ramkip cozah hna le ramkip zatlangbu hna zong nih sac ralkap nih mithah lainawnnak an tuahmi vialte hi dantat piak ding in an nawl hna tiah theih a si. Sac ralkap nih a luancia July thla lio ah democracy a dirpimi minung pali an rak tlaih an rak thah hna pinah ramchung ramchung ah tlaih a tong i thah thong a tlami minung 13,000 leng an phan. Thah a tongmi hi 2,500 leng an si cang tiah siangngakchia bu 223 nih cun an langhter. Zanlei kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV Official Channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.